Horas bangso Batak di dia pe maringanan, sai tongtong ma asi ni roha ni Tuhanta Jesus na mangaramoti pardalanan ni ngolunta. Amin. Jadi semakin terpanggil, manang semakin tergugah do roha mamereng angka na masa di tingki on. Damang dainang na hinaholongan, tingki on hubuat ma jo songon ayat turpuk na gabe sada ojahan sipasahaton, i ma sian Mateus 7. Mateus 7 mamungka ma sian ayat 1 sahat di ayat 6. Songon on ma hatana. Unang manguhumi. Unang hamu manguhumi, asa unang hona uhum hamu. Ai panguhumonmuna i do siuhumhononhon tu hamu. Parsuhatonmuna i do sisuhathononhon tu hamu. Aha ma pola paberengberengonmu silbaksilbak na di mata ni donganmu, ia na satiang na di matami ndang diantoi ho? Tung patut ma dohononmu tu donganmi, ua huumpat ma jolo silbaksilbak i sian matami. Hape na satiang do di matami. E ho pangansi, jumolo ma umpat tiang i sian matami. Dung pe i asa pingkiranmu manang beha pangumpatmu di silbaksilbak na di mata ni donganmi. Unang lehon hamu arta na badia i tu angka jurangga. Jala unang ma danggurhon hamu mutihamu tu jolo ni angka babi. So tung dilotloti i dohot patna, laos humusor manaroso hamu. Ya. Jadi taringot tu angka hasintongan. Molo di bahasa Indonesia, husahahon ma jo tu. Nangkin di bahasa Batak i ma antak ni ayat 6. Molo di bahasa Indonesia on, antak ni ayat 5 do huida. Hal menghakimi, jangan kamu menghakimi supaya kamu tidak dihakimi. Karena dengan penghakiman yang kamu pakai untuk menghakimi, kamu akan dihakimi, dan ukuran yang kamu pakai untuk mengukur akan diukurkan kepadamu. Mengapakah engkau melihat selumbar di mata saudaramu, sedangkan balok di dalam matamu tidak engkau ketahui? Bagaimanakah engkau dapat berkata kepada saudaramu, "Biarlah aku mengeluarkan selumbar itu dari matamu," padahal ada balok di dalam matamu? Hai orang munafik, keluarkanlah dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. Demikian. Jadi damang dainang, memang hal-hal angka na paingothon, hal-hal angka na mangkatahon sesuatu, tarlumobi tu angka hatigoron, kebenaran. Ini memang ada istilah didokkon podang sidua baba. Sada ma lapatan ni hata i tu jolo, tu dongan, sada ma i lapatanna tu diri niba. I do tutu. Jadi ndang na gabe holan tu jolma hata na pinasahat i, alai diri niba pe ingkon boi do manggambarhon aha na tapasahat i. Ya kan? I do umbahen na dipaingot unang manguhumi on, artina Asa adong do di hita sada pangarimangion manang pangarajumion. Ya. Pantaskah kita menyampaikan sesuatu ini? I do tutu. Nga denggan hita pasahathon poda on, boha hita? Nah, jadi dison do memang diajak ya, diajak hita asa gabe marbisuk manang bijak. Molo pe tung adong seseorang mengelabui, margabus, sigodang hata, ketika kita dengan tulus, kita akan memahami hal itu, bahwa dia telah berbohong atau dia hanyalah, ya, sekedar menyampaikan. I do na masa di tingki parpudion na boi siberengonta, tarlumobi di angka pemangku jabatan, ya, pemangku jabatan, jabatan apapun. Jabatanna i do na tingkos, na denggan. Boha do jolmana, i do tutu. Boha do oknumna. Ya. Tingkos do polisi, tingkos. Boha do oknumna, taringot tu kebenaran jabatan na ditiopna. Denggan do guru, denggan. Denggan do presiden, denggan. Denggan do pandita, denggan. Denggan. Alai boha do oknum jolmana di jabatan na dipangkuna i, na tiniopna i? I do tutu na gabe tantangan di turpuk borngin on. Jadi, seseorang berbicara hanya dengan aturan jabatan itu, tapi dia sendiri perlu dipertanyakan bagaimana dia tentang apa yang disampaikan. Jadi, tarsongon i do damang dainang, asa tongtong hita marmanat di pardalanan ni ngolunta, di tongatonga ni parsaoranta, asa unang semakin olo hita tergoda menjadi ribut, ya, terpancing kita emosional. Nah, sasintongna ayat on sudah mengingatkan. Alani tetap waspada, tetap hita mawas diri, ya, sian angka na masa i. Unang gabe terkecoh hita, gabe dohot pamanganta i mengungkapkan kalimat-kalimat angka na so denggan. Ya. Santabi dohonon rupani gabe palealeahon, gabe banyak menguhumi hita. Ya. Jadi songon do ibana tong terpancing hita di ranah ni angka parjahat manang sibolis. Gabe kasar-kasar ma hata i kaluar, dang i, terpancing hita. Gabe mago ma hikmat. Ndang boi be hita denggan, ndang boi be hita lambok laho manorushon angka pangkataion, nga terpancing hita muruk. Memang hal na luar biasa do untuk manjamothon diri, hal na luar biasa do, amang inang. Alai i ma dipaingot hita asa tetap konsentrasi. Tumagon do tinadingkon punguan i satongkin daripada hita terpengaruh tu angka elaela ni sibolis. Tumagon do sumurut hita satongkin, menenangkan diri. Dengan sendirinya sude waktu itu akan mengungkap, ya, baik buruknya perilaku seseorang, berbohong atau tidak seseorang dengan segala pekerjaannya. Ya. Waktu semua akan terus berputar. Jolma i do boi tagabusi. Anggo Tuhan i ndang boi tagabusi. Jadi turpukta di tingki on, paingothon do asa tetap hita jamot di pardalanan ni ngolunta, jamot di angka pangkataionta. Unang tergoda hita laho pasahathon angka hata na so denggan marhite-hite angka parsoalan i. Alana ingkon terjadi do i. Ingkon terjadi do i na masa i di tingkina. Ya kan? Ndang taboto ise do oknum on sebelumna. 5 tahun, 10 tahun, bahkan 20 tahun sebelumnya kita tidak tahu siapa dia. Tapi tiba saatnya, on do tong, jumpa ma tingkina, ingkon patar imana dibaen na masa i. Nah, ndang terpungkiri hita. Nah, di jolma sinuaeng hita mamereng oknum i, mamereng sasahalak jolma i, gabe sihira na tarsonggot. Bah, boasa boi, boasa songon i, boasa on. Hita ndang mamboto aha proses-proses, aha pangalaho-pangalaho na sebelumna, kan ndang taboto. Tetapi waktu terus bergulir. Songon nidokkon, jamothon ma dirim, tiop ma tumpalmu. Ya. Karena i ma na masa di tingki-tingki sinuaeng on. Ai alana nga lam torop be jolma. Nga lam torop be jolma. Tontu kebutuhan berbagai beragam sudah menjadi kebutuhan yang harus dicukupi. Tong do ma pangkorhon. Jadi, molo nunga sahalak pimpinan, contohna nang i do, di sada organisasi pe, baik parsahutaon, parmargaon, manang na songon di gareja. Jotjot do sipata pimpinan sudah merasa hebat. Jadi segala anggota sihira di bawah parbinotoanna nama. On do mambaen sega sada-sada punguan. I do tong, hape songon na nidok nangkin i, jabatan i do na denggan dohot angka aturanna. Alai boha do oknumna na mengemban jabatan i, ya, na pimpinan i. I do tong. Alana menawarkan namanya pimpinan, dia dihormati, ya kan? Dia bahkan disanjung. On do tong, gabe lupa imana esensi ni sebagai pimpinan i, na ingkon gabe panutan, na ingkon gabe mengayomi. On do imana tong. Nah, jadi bagaimana dia seorang pimpinan yang tetap setia dengan tugas tanggung jawabnya. On do gabe moru, gabe membusungkan dada do tong. On ma na jotjot tarida di angka jolma sinuaeng. Di sude do i, di sude baik instansi pemerintah pe, ya, bagaimana dia memimpin, bagaimana dia sebagai pemimpin di instansinya. Ndang terlepas songon angka ketua na nidok nangkin i, tarlumobi ma di pandita. Hapanditaon i do anggo na badia jolmana, hita ma na mangarajumi asa unang gabe lilu hita di angka haportibion on. Molo nga pandita, tor gabe na porsea, i tor gabe di toru ni akkalna ma sude ruas i. Na tor imana ma na gabe nampuna saportibi on. Itu yang sering terjadi. Marwah daripada jabatan kependetaan itu menjadi hilang. I do tong. Sai angka hatigoran, angka hadengganon, sude segala habadiaon do ditonahon. Alai boha oknum Boha do jolmana taringot tu habadiaon na ihatahonna? Alana aha na pinasahatna, i do na gabe dipaima manang diida jolma. Nah, ketika hurang, apalagi dao, kan? Hurang imana di angka jabatan na tinopna, ya, menjadi sumber kecelakaan. Dison do na porlu taida, amang inang, tetap hita manjamothon dirinta asa unang tergoda manang terkecoh hita di angka na masa i. Jadi sahali nai dohonon rupani, tugas na borat do sebenarna molo paingothon angka jolma, paingothon angka dongan taringot tu hadengganon. Alana gabe tertagih, ya, gabe dituntut do i hadengganon na tapasahat i sian dirinta. I ma risiko ni angka na mangodai manang na pasahathon angka na uli na denggan. I do, alai adong do rahasiana nang sidohonon. Rahasiana, tapasahat ma angka na denggan i laho tu kebaikan bersama, kepentingan bersama. Holan i do uhumna. Asa unang gabe seheran na tertagih hita, molo holan sian malo-malonta do tapasahat angka na denggan i. Mardosa hita. I do. Mardosa do jolma molo sipasahat angka na denggan, alai ndang sian rohana. Manang tujuan-tujuan lain. Jadi kebenaran itu akan terus meronta dalam diri seseorang pembohong. Iya. Kebenaran itu akan meronta dalam diri seorang pembohong. Kebenaran itu tidak mau ditutupi. Ya. Kebenaran itu tidak mau diikat. Dia akan meronta terus, ingin menunjukkan dirinya bahwa kebenaran itu baik, bahwa kebenaran itu damai. Ya. Dia akan terus meronta keluar dari genggaman para penjahat yang memanipulasi, ya. Dia memanipulasi kebenaran itu dengan menyampaikan kebenaran-kebenaran, tapi dia sendiri tidak melakukannya. Sok hebat do sipata angka jolma i di angka pandohan. Jadi damang dainang, di angka ulaon na denggan on unang gabe mabiar hita. Tetap do ulaonta, tetap do hatahononta angka na tigor. Alai tajamothon ma dirinta. Rahasiana, tadohon, tahatahon ma angka na denggan i laho tu kebaikan bersama. Asa unang gabe holan formalitas. Unang holan formalitas penyampaian-penyampaian firman, tetapi itu menjadi kebutuhan rohani. Kebutuhan rohani, sebuah kepuasan. Seseorang pelayan itu kepuasannya adalah ketika dia sudah bisa menyampaikan dan berbuat kebaikan kepada sesama. Di situlah seorang pelayan puas dengan imannya, ya. Ingkon tong do boi tarulahon angka na porsea i na denggan i, disi do imana terpuaskan oleh perilaku baik. I do. Sahali nai, kebenaran itu akan meronta, akan terus ingin keluar dari genggaman orang-orang penjahat, orang-orang penipu, orang-orang pembohong. Ya. Jadi, demikianlah bisa kita memaknai. Lamu matoras ma hita amang di haporseaonta, asa unang diullus-ullushon unang diombang-ambingkon na masa i hita, terpancing hita angka hal-hal na negatif. Alai tatiop ma tumpalta, tetap ma hita fokus mamereng kehidupan ajaran ni Jesus. Iya. Jadi, percayalah kepada Yesus. Hata i, percayalah kepada Yesus. Hape, ai do tong, imana porsea do tu Jesus? Ini menjadi sebuah perenungan, ya. Jangan pernah tinggalkan Tuhan, on do tong. Tetapi, nah, bagaimana dia sebagai karakter yang menyampaikan? Nah, ini yang menjadi terkecoh kita seringnya. Jadi, jangan menjadi tameng, jabatan yang mulia itu, jangan menjadi tameng untuk merusak kita nanti, ya. Karena ada waktunya kebenaran itu akan terungkap dengan sendirinya. Iya, karakter Kristus itu terus bergulir, menuntut, ya, menuntut dia harus terus beritakanlah kabar baik. Jadi, songon i ma amang inang, na boi pinasahat di tingki on, dipargogoi Tondi Parbadia ma hita marsihohot di bagasan haporseaonta, mangulahon, ndang holan mangkatahon, mangulahon angka na denggan tu dongan jolma. Mauliate, horas bangso Batak.